Merhaba arkadaşlar. Bugün makinenin taşıyıcı tırnağı çekeceğiz. Tamam. Şimdi açalım. Açalım mı? Açalım. Tamam. Şimdi açalım. Hadi. Hadi açalım bakalım nasıl olacak. Evet. Kamyonumuzu açmamız gerekiyor. Evet. Kamyonun alt kısmında Evet. burada gözüktüğü gibi bir açma butonu var. Evet. Kartonunu öyle sıkacağız. Evet. Şimdi bir diğer yandan kamyonumuz resimde gözüktüğü gibi ne var burada Selim? Kendine ait bir pisti açılıyor değil mi? Evet. Pistini de açıyoruz ve arkasından ne yapacağız? Şimdi kutumuzu açacağız. Evet. Kutumuzun arka görüntüsü de bu şekilde. Bir de bu tırın sarısı da varmış. Sarısından dolayı bir de kırmızısı varmış. Biz kırmızı olanını aldık. Şimşek McQueen'i taşıyan. Şimdi kamyonumuzu açma yerinden açalım. Hadi. Evet, açıyoruz. Evet. Bakın burada 2 tane vidamız var. Evet. Vidanın içerisinde çevirerek Şimşek McQueen'in kamyonunu oradan açacağız. Evet. Bir de kutumuzu bu şekilde yanlardan yapıştırmışlar. Biz onları da açacağız. Ben çok heyecanlıyım. Evet, ben de çok heyecanlıyım. Bakalım kartonunu. Ben oynayacağım değil mi? Oynayalım. Evet, birincisi çıktı. İkincisi. İkincisini de çıkarttık. Şimdi açabiliriz. Şimdi kamyon artık Çıkabilir. yerinden çıkabilir. Ama öncelikle biz yine kutusunu kenarlardan açmaya çalışalım. Tamam. Evet. Orada açılıyor. Oo, zor açılıyor kutu. Selim. Ben açarım. Sana yardım ederim. Ha! Çok zormuş gerçekten. Evet, çok zormuş. Tamam. Mecburen yırtmak zorunda kalacağız. Tamam. Evet. Evet, Çıkıyor. şimdi Çıkabilir. Şimşek McQueen'in kamyonunu Çıkıyor. artık çıkartabiliriz. Bakın, gördünüz mü, kocaman bir kamyon çıktı. Tamam. Evet, şimdi dur Selim, ben sana sökeyim, sonrasında sen devam ettir. Oy. İpini sökeceğiz. Evet, McQueen tırımızı açtık. Şimdi yapacağız. McQueen tırımızın içini açıyoruz. Selim, hadi bana yardımcı ol biraz. Tırımızın içini aç. Oo, dikkat et, tamam. Şimdi yavaş yavaş tırımızın içini kurmaya başlayalım. Buraya koyuyorsun onu. Tamam. Şimdi. Bunu nereye koyuyoruz? Ben bilmiyorum. Bak şimdi susacağım. Baba nereye koyuyoruz? Hiç fikrim yok. Evet. Artık McQueen pistimiz hazır. McQueen'imizi de içine koyalım Selim. Tamam. Evet, McQueen'imizi de içine koyalım. Artık her şey hazır. Oyun oynayabiliriz biz. Sena da bizimle beraber oyun oynamak istiyor. Selim, en çok neyini sevdin şimdi kamyonun? Bize anlatır mısın biraz? Selim, bize anlatabilir misin biraz? Bu en çok sesini sevdim. Sesini sevdim. Hı. Hı hı. Nasıl oyunlar oynayacaksın bunun içerisinde? Evet, piste soktuk. Şimdi Şimşek McQueen'e bakım yapıyoruz. Evet, McQueen'e bakım yapıyor Selim. Ne yapıyorsun Selim şu anda? McQueen'in tekerleklerini mi temizleyeceksin? Evet, yüksek çıkarttık. Yüksekte McQueen'i şu an temizledik.
Şimdi de McQueen'i kurutma yapıyor Selim. Evet, McQueen artık hazır. Tırın içinde gerekli bakımlarını yaptılar. Ve Selim artık McQueen'i yola çıkartacak. Evet. Evet. Artık hazırız. Tırın kapaklarını kapatıp gidelim mi Selim bir kere de? Gidelim. Tırımızı kapatıyoruz. Evet, tırımızın arkasını kapattık. Şimdi yanlarını kapatıyoruz. McQueen artık yolculuğuna gidebilir. McQueen yolculuğuna gidebilir. Evet, tırımızı kapattık ve tırımız artık hareket edebilir. Koydum. Şimdi şeye bakın yapacağız. Evet Selim, bize biraz da anlatır mısın? Haydi. Bu rayba oyuncak. Bir de çok güzelmiş. Şimdi bakımlarını yaptıralım. Tamam. Bak çöplerde bir şey yazıyordu. Kağıtta bir şey yazıyor. Evet, Selim kullanım kılavuzunu okuyor. Evet. Buradan gidebiliriz diyor. Diğer setleri birleştirebiliriz diyor. Diğer setlerle de birleştirebiliriz diyor, değil mi? Evet. Buraya birleştirebiliriz diyor bir şey. Evet, kendine ait yolu olursa yollarla birleştirebiliriz. Evet. Artık biz oyunumuza devam edelim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tekrar yeni bir oyunda sizinle birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.